Onon worɓe ɓen, hiɗon anndi si debbo, rewɓe mon ɓen, si ɓe noddanii mawɓe mon ɓen poliisi, ɓe ambarki mawɓe mon ɓen e nder on gere ɗon, mawɓe mon ɓen bantaama, hara ko onon, seki hara ko rewɓe mon ɓen banti mawɓe mon ɓen, est-ce que on acceptay ɗum? On acceptata. On acceptata. Donc, un, Kambel, question ji maa ɗin, seki a waawataa waɗde interview, a waawataa. Émission maa on alaa waawde mo few. Wallahi, ɗa doit changer de ta façon de parler. Sa inviti goɗɗo, a posi mo question, déjà ko invitirɗaa mo kon, naa ɗum wonɗaa mo yewtude. A naatay woni ka vie privée makko, cuku cukunnoɗaa. A naatay woni ka vie privée makko, ɓuccaa mo nder ton. Et pourtant, ɗa anndi ko debbo subisuɗo violence morale. Hiɗa anndi debbo no subisi violence morale. Mais jugeaa mo, accusaa mo, dénigraa mo kadi, watta dow ɗon. Kamɓe, sa wattana liila ñande goo, tu vas te retrouver devant un juge. Tu vas te retrouver devant un juge, parce que worɓe ɓe a suusataa ɓe. Ɗa anndi an tigi ɗa mari problème ji donga. Mais ɓe rewɓe ɓe wonɗa invitude ɗon, ɗa manque de ɓe respect. Ɗa manque de ɓe respect. Ko ɗum waɗi mi inni min hay sa ari Europe ɗo, min yiidata. Parce que fii honɗum? Ɗa waawi yawaade goɗɗo ka min foutaise, min mi jaɓata ɗum. Surtout si ko gorko, mi bantoto mo. Wallahi mi bantoto mo, min piiray. Min mi jaɓata e nder yawre ɗo. Tu manques de respect à ces femmes-là, quoi. Ɓe yimɓe teddini. An yawɗa ɓe devant des milliers de personnes, juste pour les humilier. Oya posa mo question, o jaabo, inna o accusay woni moodi makko. Comment tu peux dire ça? An tigi a yii mo wullude. Elle est triste. Hiɗa anndi pourtant ko woni wolde kon ko goonga. Mais tu dis qu'elle accuse son mari. Alors que tu sais, c'est elle la victime. Mais tu défends le monsieur. Émission maa ko honɗum woni nafude? Sa inviti goɗɗo, a posi mo question, accu o jaabo, considère ko o jaabi ma kon. Hay si wonaa goonga, considère ko o jaabi ma kon, parce que haray ko on réponse ɗo o faala ma jonnude. A duwaaka mo jujude. So jonnii ma réponse on, a duwaaka jujude réponse makko, parce que tu n'es pas un juge. Inna wi yo accu o accusay woni, oya o fenay woni. O wowlata goonga ko si c'est comme ça. Non, tu n'as pas le droit de faire ça. Clims ko waɗi kon, Europe ɗo ɗum waɗetaake. Ko Afrique tun ɗum marsata. Waasere needi mon, onon worɓe ɓen fof on waɗata ɗum Europe ɗo. Parce que loi ji ɗin no ɗo. Il y a des lois en Europe ici. On ne peut pas kidnapper un enfant ici, même si tu es le père, même si tu es la mère, tu ne peux pas kidnapper ton propre enfant en Europe. Clims ko waɗi kon, si mo joganino ɓeyngu makko respect, si mo joganino esiraaɓe makko ɓen respect, so arino tawi Halima alaa ka suudu, o jooɗotono habbo haa Halima arta ka suudu. Ɓe jooɗo, ɓe yewta. Mawɓe ɓen kadi tawee ɗon siilu fuu. Maa ɗo adda mawɓe makko ɓen, hara Halima no ka suudu. Kamɓe mawɓe Halima ɓen, ɓe jooɗo, ɓe yewta fii boobo. Hino ɗo Halima inni hootata Suisse. Jooni min miɗo faalaa boobo on yo hootu. Ko honno jooni gerdeten? Ɓe juge. Si ɓe yahay ka juge, ok, ɓe yaha. Mais hara hewtaali ka o inna o jatta e boobo on, ça c'est le kidnapping. Je suis d'accord avec Halima. Tu ne peux pas faire ça en Europe ici. Ça c'est le kidnapping. Il a essayé de kidnapper son enfant, son propre enfant. Il a essayé de le kidnapper. Vu que la maman n'était pas à la maison, il a essayé de kidnapper l'enfant. En Europe ici, on ne le fait pas ça. Même si tu es le père ou es la mère, tu vas te retrouver devant le juge. Et tu vas être même condamné. On va te éloigner de ton enfant parce que ça, c'est le kidnapping. Klims a essayé de kidnapper son propre enfant. Oui. Ce qu'il ne pouvait pas faire en Europe ici, il a essayé de faire ça en Afrique, en Guinée. Halima a raison. Elle a raison. Et puis Halima était malheureuse ici en Suisse. Aujourd'hui, elle est plus propre en Guinée qu'en Suisse ici. C'était une fille, moi je voyais ses vidéos, je voyais ses photos, je voyais c'était une femme très très triste, une belle femme qui avait de carrière en Guinée, qui sortait des clips. Hein? Et faisait ses musiques. Elle était bien en Guinée, elle vivait mieux en Guinée qu'en Suisse. Elle était heureuse en Guinée qu'en Suisse. Depuis qu'elle est rentrée en Suisse, elle est devenue femme au foyer. Elle est devenue cuisinière, femme de ménage des mecs qui profitaient d'elle en plus. Klims profitait d'elle, il profitait de sa carrière, de l'argent qu'elle gagnait. Il a utilisé cette femme pour son intérêt personnel. Ko ɗum min ni Clims a utilisé o Halima pour ton intérêt personnel. Parce que depuis o ari Suisse, elle n'était pas heureuse. Hay mo yiino photoji makko. Moi, quand je voyais ces photos, je dis, oh là là, qu'est-ce qu'elle est triste, cette jeune fille. Une belle femme brillante. Aujourd'hui, elle se retrouve même pas 100 000 francs guinéens. Hay coggu paas, honno paas o jogaaki. Coggu paas. Une femme qui avait tout, qui finançait sa famille, qui finançait toute son équipe. À cause d'un homme, aujourd'hui, même 100 000 francs guinéens, elle n'a pas. Lâches que vous êtes, certains hommes. Lâches que vous êtes là. C'est comme ça que vous dites que moi, je suis un mari responsable. Vous n'êtes que des lâches. Vous n'êtes que des lâches. Min non, si ɗa faala yalta e jaaboɗaa lan. Min mi sokka juuɗe e mum. Parce que miɗa anndi ɗa mari sombere ka réseaux sociaux ɗo. An Clims, miɗa anndi ɗa mari hunduko ka réseaux sociaux ɗo. Ko ɗum min, ta femme, elle n'était pas heureuse avec toi. Elle était vraiment triste avec toi. Jenkun, elle était devenue, c'est que, pitoyable, elle était triste. On voit pas dans sauter. 3 ans, tu vis dans un studio comme ça. Toi, tu te comportes comme un homme. Tu es incapable de prendre un appartement. Hein? Même si c'est deux chambres salon, trois chambres salon, quatre chambres pour ta femme et ton enfant et son équipe. Et vous venez dire, en Guinée là-bas, allez soutenir Halima. Contactez Halima, soutenez cette jeune femme. Elle a besoin de soutien. Il faut la soutenir. Cet homme a profité d'elle. Il a utilisé parce qu'elle avait une belle carrière et réussissait dans son domaine de musique. Et le mec, il a tout bouffé. Arrêtez ça. Elle a raison. Quand tu vois Tenen Diawara, quand tu vois les autres artistes, femmes qui ont eu des enfants, elle continue à produire. Et continue, mais elle, elle est là. C'est ça qui fait la différence entre certains hommes là et certains hommes. C'est ça qui fait la différence. Il y a homme dans homme là. Il y a des hommes là, ils ont des muscles, ils sont bien habillés, mais ce sont des lâches. Ce sont des lâches. Appelez Halima, aidez-la financièrement, aidez-la dans son procès, aidez-la. Qu'elle garde son enfant, qu'elle continue sa musique en Guinée. On ne peut pas séparer une mère et son enfant. Toi, comment tu peux envoyer ta belle famille en justice ? Tu es malade ? Si c'est Halima qui avait porté plainte contre toi, si c'était Halima qui avait fait ça en premier, tu allais dire quoi ? Vous, les hommes tous là, vous allez dire quoi ? Vous allez dire quoi ? On fof moɗon ko ɗum wowlano ɗo, si ko Halima wanno ɗum Clims. Hein? Yehi forcé, naɓi police. Nene Clims banta. Tu respectes pas ta maman, Clims, hein? Wallahi, tu respectes pas ta maman. Comment tu peux faire ça ? Quand tu vois, il y a que la belle-mère et le beau-père, tu attends que Halima revienne et tu discutes avec elle. C'est ça le problème dans les couples, il n'y a pas de communication. Hiɗo yawiti ɓe rewɓe mon trop. Hiɗo yawiti ɓe rewɓe mon trop. Nene ɓiɓɓe mon ɓe. Hiɗo yawiti ɓe. Elle était triste. Aujourd'hui, même 100 000 francs guinéens, elle n'en a pas pour les déplacements. Elle est en train de se relever. Elle est en train de se relever. Debbo hari no woni triste, suicide. On fof on yiino photoji jinko. Yahi ka page makko. Ndaron. Na moragol. Na hay fus hande ka woni ɗo la Guinée. Malgré qu'elle n'a même pas 100 000 francs guinéens. Elle brille. Elle brille. Parce qu'elle est près de sa famille. Elle a retrouvé son équipe. Sinon, no fuɗɗori ɗon non, no wawno gerdude non. De début. Ma ɗum so luttay ɗo, o kontina, ƴettana mo logement ke ɗuɗo, o kontina, wona ɓeya fof ko artiste ɓe. Mais elle a sacrifié sa carrière pour toi. Et toi, tu la traites comme ça en retour. Elle a sacrifié sa carrière pour toi. C'est une erreur de sa part de venir s'installer en Suisse. C'est une erreur de sa part de venir se sacrifier sa carrière pour toi. Tu l'as pas mérité. Tu ne le mérites pas. Tu ne mérites pas une belle femme, une bonne femme comme Halima. Toi, Clims, tu ne mérites pas cette jeune femme. Parce qu'elle a tout sacrifié pour toi. Elle a sacrifié sa famille. Elle a sacrifié son équipe. Elle a sacrifié sa carrière pour toi. Et toi, en retour, tu la maltraites comme ça. Même 100 000 francs guinéens, aujourd'hui, elle se retrouve sans rien. À nourrir son propre enfant, ta propre enfant, elle se retrouve sans rien. Et c'est le ramadan qui arrive demain. Hein? Le seul cadeau que tu as trouvé à faire, à donner à ses parents, c'est le gifle. C'est des claques. Et les envoyer aussi à la police. Vous n'avez pas honte? Vous n'avez pas honte? On hersataa. Ɗum hersinanaaki ma an Clims. Si mi yiɗo gorko soutenuɗo ɗo Halima, wallahi min e makko min ukkondiray. Ok, si ɗon faala rewɓe mon ɓe waɗo la même chose, ko Clims waɗi kon Halima, waɗe ɗum ɗon, yahe soutenon Clims. Ɗon duwa mo wowlande goonga kan, ko gorko on waɗi ko naa ko moƴƴi. O accintini oya carrière makko. Jiwun kun ɗo hay e fus, ndaare e conci ɗi o ɓornotono Suisse ɗo. Hay la Guinée jiwun kun no jalbi ɓuri ko jooɗino Suisse ɗo. Elle était triste. On la voyait même au parc avec son bébé. On dirait pas que c'est une star. On dirait pas que c'est une artiste. Même les femmes au foyer qui ne faisaient rien de tout étaient mieux que elle. Étaient mieux que elle. Wono imo jooɗi Europe, kanko e moodi makko. Ha? O yettitotaako o fuɗɗito carrière makko on, ko yo jooɗo ɗo habbo social. Ko yo jooɗo ɗo habbo honɗum. O yahata fuɗɗito golle makko ɗen. Moodi makko ko e ar wujja boobo naɓa, ko wujjugo boobo non. C'est ça qu'on dit kidnapping, ko wujjugo. Ko wujjugo boobo yaha, o waawata no jooɗaade, o tawi Halima alaa ɗon. O jooɗo habbo hiwro mawɓe Halima ɓen. O inna bo miɗo ari yewtudugo e ɓeyngu an. O jooɗo habbo Halima, ɓe yewtida. Mais ko Alla woɗɗintini Halima e on gere ɗon. Parce que no gasa, c'est que ittu hoore waɗayno ɗon. Ko Alla woɗɗintini Halima e on gere ɗon. Halima weltano Alla. Ko Alla woɗɗintinmayno ɗon. Parce que goonga ko innoɗaa ko siɗa ɗon non, no gasa waɗayno crise cardiaque. Maa ɗo piyete no yeeso mawɓe maa ɓen. Donc Alla woɗɗintinma e on gere ɗon, acci sariya on e ñaawo hakkunde mooɗon. On faami? O gorko utilise mo, profiti carrière makko, ñaami mo mbuuɗi ɗi. O nani ko wowli ko, elle a investi 80 millions. Fii honno concert. Ko 14 millions o hetti. Ko hedditi kon ko Clims wonno gérde fop. YouTube makko on, piiji ɗin fop mun ko kanko e gore makko ɓe wonno gérde. Il a utilisé la carrière de la fille. Il a profité d'elle tout simplement pour se faire connaître et pour avoir de l'argent. Il a juste utilisé cette jeune femme. Point barre. C'est malhonnête. C'est juste un malhonnête. Rien de plus. Il a manipulé la petite, il a utilisé la petite. Hein? Il a fait ce qu'il voulait faire. C'était ça. Aujourd'hui, comme ils ont eu un enfant, il veut prendre l'enfant, il veut l'amener. Elle va venir faire quoi en Suisse? Elle ne travaille pas. Elle ne continue pas sa carrière. Elle est là seulement dans la maison à faire le ménage, faire à manger. C'est ça que vous aimez, les femmes comme ça, pendant que vous les trompez dort. Pendant que vous courez derrière d'autres filles dort. Vous aimez utiliser vos femmes. Mais Dieu ne dort pas. Aujourd'hui, elle est tombée, mais elle va se relever plus forte que ça. Au moins, elle aura essayé. Elle a tout donné. Quand quelqu'un abandonne sa carrière pour son mari, c'est par amour. Elle a fait ça par amour. Pour toi et pour votre enfant. Toi, en retour, c'est comme ça que tu la remercies. En envoyant ses parents à la police, en frappant sa maman. C'est comme ça que tu la remercies. Attendez, je bloque ces imbéciles qui viennent faire des publicités à la con, là. Ne les contactez pas, ce sont des arnaqueurs. Ils vont pirater vos téléphones. Ce qui commence à faire chier ici. Awa, jujane hoore mon ɗon nani. On yi'ay ko profiteur ɓe. Ok, jiwun kun no mérite soutien. Nodde jiwun kun, wallitoɗon mo. Financièrement, psychologiquement, soutenez cette jeune femme. Elle a besoin de soutien. Yo gardu ɓiɗɗo makko on. On faami? Ñande o waawi argo ɗo, installe ɗo, kanko ɓiɗɗo makko on, hara baaba makko, baaba paykun ko waaway mo yiwde wo, yo waɗu ɗum ɗon. Parce que eɗen anndi si gorko on hettii ɓiɗɗo makko on Afrique ton, addii mo ɗo, neene makko hettataa mo, sauf si hawri yara neene makko aru ɗo. Ñande heɓuɗaa feere o Halima, woni a fuɗɗitike golle maa ɗen, si hawri hara ɓe autorisii ma ya gardu ɓiɗɗo maa on. A faami? Wonda e makko haa réussissa carrière maa on. Sa réussissi carrière maa on, aru ɗo ƴetta logement. Ɗon ɗa waawi ƴettande hoore maa logement. Ɗo kadi rewon kadi ka juge no rewirɗon non Afrique, rewon kadi ka juge ɗo. Hara mo kala e mooɗon no mari droit de visite. Sa waɗi ɗum ɗon Europe ɗo, o mo blokata ɓiɗɗo maa on ɗo, ronka mo hettude. So gayni procédure on ton, a ari ga a ƴetti logement. Ndaaru no jooɗoroɗaa ga, mais hara en même temps a continue a waɗa e va et vient. Ɓiɗɗo maa on hara no janngude waɗa va et vient. A faami? Hay si wonaa Suisse jooɗiɗa hara ko France ga, mais au moins pendant les vacances, o arana e ɓiɗɗo makko, o artira mo kadi. Ok? Donc, o woni waɗde ɗon ko naa ko moƴƴi. Jinkun hari no sonji, disons-nous la vérité. Sa yii no photo Jinku a innata ko Europe o jooɗi. Sa yii no vidéo ji makko ɗi a innata ko Europe o jooɗi. O accitino carrière makko on. Donc, Clims ko waɗɗa ko naa ko moƴƴi. Je suis en colère contre toi. Miɗo monani ma. Parce que no mi yiri nin Halima, c'est pas bon. Elle a tout perdu. Elle a tout. C'est que on hollitoto ka réseaux sociaux ji ɗo. C'est que yimɓe ɓen sikka alaa ko on jogaaki. On yiɓe menen ɓe blogueur ɓe. Meɗen ɓuri on laaɓi 100. Meɗen ɓuri on. Wallahi meɗen ɓuri on. Parce que min on ɗo mi alaa e fenaande ɗo. Mi alaa e fenaande. Hiɗo jooɗii ɗon hollitaade piiji goo no ton. Mo yi'i on sikkay alaa ko on jogaaki. Hara fus. Hara rewɓe mon ɓe sonjiiɓe. Sonjiiɓe. Ɓuri ɓe kamɓe alaa. C'est ça qui est triste. Ndaaree Jiwun. Ndaaree Jiwun. Elle est tellement calme. Elle est tellement calme. Hay sa yii mo a taway, si wonaa vraiment goɗɗo puusi mo, goɗɗo ɗaɓɓiti mo, elle n'a pas de problème. Sa nanii goɗɗo a nanaali waɗɗo bruit ka réseaux sociaux ɗo, ko Halima. Malgré tout ce qu'elle a subi. Tout ce qu'elle a subi. Sa nanii mo waɗaali bruit ɗo, haa hannde araali wullito, waɗa piiji naata e birdi bardaaji, ko Halima Ba. Jiwun tellement ko woni calme, kun jokki haaju makko. Wuli ɓutti, i kun jokki haaju makko. Mais son yi o wowli ɗum ɗo ka kamɓe, ko parce que ça n'allait pas. Goonga ko inniti kon, goonga ko inni kon, si goɗɗum feƴƴitiima, a mara choix. Koko o marunoo ko neeɓi. Ɗon anndi ko ɗum woni nawninde yimɓe ɓe. Ƴetta piiji mara e hoore ma, mara, mara, haa ɗum nawninama, ma ɗum muncitama. Donc, hari o mari, hari o mari trop. Hari o mari trop. Wallahi, Clims, ce n'est pas un mec sérieux. Ce n'est pas un mec sérieux. Moi-même, quand je vis leur mariage au début, je me suis posé beaucoup de questions. Est-ce que eux, ils vont rester ensemble? Il y a une possibilité qu'ils restent ensemble, mais qu'il la laisse continuer sa carrière. Mais il y avait son intérêt dedans. Ko jombirani Jiwun kun ko parce que intérêt no ton. Intérêt no ton parce que ila o jombi kun Jiwun. Kun Jiwun ko perdugo tun woni waɗde. Kun alaa réussisude. Ñande o ñande Jiwun kun no tippaade ley. Hari kun ƴawino. Ɓuri yimɓe bus, ɓuri artiste ɓe Guinéen ɓe buy ɗo. Hari kun ƴawi. Mais ila Clims jombi mo. Jiwun kun ko nin tippori. Carrière makko ko nin tippori. Hande, elle se retrouve avec zéro carrière. Elle se retrouve avec zéro carrière, avec un enfant, même pas 100 000 francs guinéens. Finance on concert, 80 millions. Hande ko on woni jogaaki hay 100 000 francs guinéens. Et la famille. Une femme qui finançait jusqu'à 80 millions, 100 millions pour un concert. Aujourd'hui, c'est elle qui se retrouve sans même 10 euros. Parce que 10 euros, ça fait 100 000 francs guinéens. Aujourd'hui, elle se retrouve sans 100 000 francs guinéens. Zéro même. Zéro. Même avoir 100 000 et demande les gens de l'aider. Et demande ses copines. Et demande les autres de la soutenir. Dans ce procès-là aussi, elle demande les gens de la soutenir. Parce qu'elle n'a pas d'argent, elle a tout perdu. Le mec a tout bouffé. Il a tout bouffé, il a utilisé, il a mangé sa carrière, il a mangé son argent, il a mangé l'énergie. Il a tout pris. Aujourd'hui, il veut prendre la seule chose qui reste à la petite, son enfant. Hannde ko honɗum heddanii Halima, si wonaa ɓiɗɗo makko? Ko honɗum heddanii hannde Junko, si wonaa ɓiɗɗo makko? Hannde ko ɗum ɗon kadi o faalaa jattude. O jatti carrière makko on, o jatti mbuuɗi makko ɗi o ñaami fow, o jatti énergie jiwun kun, hay beauté jiwun kun, o jatti fow. Hannde ko heddanii jiwun kun kon, ɓiɗɗo makko on, mo 1 an et demi. An ko honno waawataa senndirde neene e ɓiɗɗo? 1 an et demi. Neene e ɓiɗɗo, 1 an et demi. Boobo on jogii. L'enfant n'a que 1 an et demi. On sait que chez nous, l'enfant a besoin de sa maman jusqu'à même ses 3 ans. À vie déjà, l'enfant a besoin de sa maman. Mais au moins 3 ans là, c'est les premières années. Même ici en Europe, ici, les enfants commencent à 3 ans l'école. Les enfants commencent l'école à 3 ans. Le reste là, ils restent avec leur maman. Les enfants restent avec leur maman. C'est pour cela que les mamans prennent des congés parentaux de 3 ans, parce que les bébés ont besoin de leur maman jusqu'à les 3 ans là. On ne sépare pas la maman et son enfant. Toi, l'enfant n'a que 1 an et demi. Tu veux séparer l'enfant et sa maman. Tu es malade. Est-ce que ça va dans ta tête? Je pense que tu n'es pas toute seule dans ta tête, hein. Vous êtes plusieurs dans ta tête, Clims, hein. Vous êtes plusieurs dans ta tête. Tu n'es pas seule dans ta tête. Il y a quelque chose qui ne tourne pas en rond là-dedans. Il y a quelque chose qui ne va pas dans ta tête. Un enfant qui a 1 an et demi, tu veux séparer cet enfant à sa maman. Tu as pensé même à l'enfant? Est-ce que ton enfant va comprendre ça? Est-ce que ɓiɗɗo maa on faamay ɗum? Hein? Il faut arrêter ça. Apprenez à communiquer avec vos épouses. Arrêtez de faire tout par la force. Arrêtez ça. Un peu de respect. Si ɗon faalaa rewɓe mon ɓe respectu neeniraaɓe mon, baabiraaɓe mon, ɓe respecte neeniraaɓe maɓɓe ɓen, baabiraaɓe maɓɓe ɓen. So maraa fus ko okkon ɓe, woton pii ɓe, woton naɓu ɓe sariya. An kadi ñande goo goɗɗo naɓoy e mawɓe maa ɓen sariya. C'est moi qui te dis ça. A yi'i on procédure mo jokkuɗaa, a doit mo stoppude dès maintenant. Accidaa Halima e bon makko on, o fuɗɗitoo carrière makko on. Si neeɓoyi, ɓernde mon, mo kala e mooɗon ɓutti, ndaaron son wontiday maa ɗum son seeday. C'est la meilleure des solutions. Onon mawɓe Clims ɓen, son jaɓii ɗum ɗon, Clims senndii Halima e ɓiɓɓe makko ɓen, wallaahi men daranto on fow mooɗon ka réseaux sociaux ɗo. Men accataa gooto e mooɗon. Parce que haray ɗon woni complice. Ka mariage hari ɗon tawano ka. Ka dewgal humeteno hari ɗon tawano onon mawɓe ɓen ka. Hannde o yehi o pii esiraaɓe makko ɓen. Honto wonɗon? Si weli yiɗon ɗon, si metti on alaa ɗon. Onon mawɓe Clims ɓen. So jomboyi debbo goo aray o beebina on ka galle ɗon haa yona. O maraa fus ko wowlo. Parce que haray ko ɗum holluɗon. So on accii ɓiɗɗo mon yehi pii esiraaɓe mon ɓen, esiraaɓe makko ɓen. Hara hiɗon holli debbo aroyoowo on ɗon remplaça Halima. On ɗon kadi e aru beebina on onon kadi ka galle. Parce que haray teddungal ngal fuɗɗoraaki e mon. Haray ko ɗum holluɗon. Naa on teddinteeɓe. Parce que on jooɗike haa ɗum ɗo waɗi. Onon mawɓe Clims ɓen. Honto wonɗon? On ronka immingo délégation. Yaa tuubana mawɓe Halima ɓen. Hay si ko sabu ko ɓeya recevi banto ka yeeso maɓɓe. Imminon musidal ngal yo ɓe yahu, ɓe jeeja mawɓe Halima ɓen. Hay si ɓe seeda, ɓe seeda. Mais naa ko waɗete. Menen si men yii suga ɗum ɗo, ko no men wowlata. Jooɗoɗon deƴƴon kadi fankon bude. Accon o kontina kadi naɓugol ɓe sariya. Est-ce que ça c'est normal? Onon kadi haray ɗon mérite goɗɗo e waɗu on ɗum. Haray teddungal alaa ka famille mon. Haray teddungal alaa ka galle mon. Haray ko wasire needi ne'irɗon ɓiɓɓe mon ɓe. Haray Clims na jeyaaɗo o maraa famille. Il n'a pas de famille. Kala gorko waɗɗo ɗum, famille makko on jooɗi, haray on gorko ɗo maraa famille. Haray on gorko ɗo maraa famille. Debbo gooto duwaaka acceptude ɗum. Debbo gooto duwaaka acceptude ɗum. Haa ka yahete yahe. Ko goonga makko, min sa waɗii lan ɗum, a waɗii famille an on ɗum, mi naɓete sariya, si la waawma sokude, mi uddete. Mi sokete. Parce que ko wasire needi holluɗaa lan. Ko manque de respect. Debbo gooto, Halima, tu dois pas te laisser faire. Tu dois pas te laisser faire. Donc, si Awri Yara yiɗo woni pour Onon worɓe ɓen piigo belle famille on, haray ɗo woni pour rewɓe mon ɓen yo ɓe manque respect famille ji mon ɗin. Point barre. O mara e nokku ka wullito ɗon. Un but partout. Haray ta mi yi'u hay e gooto e aru wullito ɗo, parce que debbo no maltraiti belle famille makko. Parce que haray ko ɗum holluɗon. Haray ko ɗum holluɗon. Ko holluɗon wo ko ɗum rewɓe ɓen jokkata. Iɗon faala rewɓe yo ɓe ɗofto. Mais ɗon hollude ɓe wasire needi. He, ɗa waawi yawaade ɓeyngu ma. Mais belle famille ma on, a duwaaka mo yawaade. Ko woni wo ko woni. Ko goonga maɓɓe. Min si mi ƴetti ɓiɗɗo am, mi jonni mo neena an e ben an. Gooto duwaaka arde ƴetta mo, hay si ko moodi an. Hay si ko moodi an. O habboto taw haa mi ara, parce que ko dewgal amen. O habboto taw haa mi ara. Parce que ko ko woɗɗi o ari ko ƴettugo boobo, naɓa mo ko woɗɗi. Clims no waawi jooɗaade habbo haa Halima ara, ɓe yewta. Maa ɗum si ko naɓugol mo, o yewtida e Halima, miɗo faalaa addude boobon nga. Ɓay jooni ɗa faalaa fuɗɗitaade carrière maa on, accu min mi adda boobon nga. Mais si Halima kadi no anndi ko honno o wonirnoo ga, ko honno Clims woni gollirde programme ji ɗin fof muɗum no woniri, o waata dankaade ɓiɗɗo on. O waata accutude ɓiɗɗo makko ni. Yo habbo mo haa 3 ans ji ɗin timma. Hara boobon waawi exprimago. O fuɗɗike lekkol. Ɗon Halima mo waawi waɗde va-vient. Hara kanko e moodi makko ɓe wallindiri fee ɓiɗɗo. Mais ko wonɗo waɗde kon, naa ko moƴƴi. Et puis yaw wullito ɗon kadi ka Kambel. Jon, kono Kambel anndiri ɗi piiji ɗo fof muɗum ko parce que on yewtidi e Kambel. An Kambel ka naafiqiijo. Yiɗa anndi ɗi piiji ɗo fof muɗum yewtama. Parce que ko wonɗa yewtude kon ɗo fof. Patron ma yewtidi e Clims. On yewtidi e ɗi piiji ɗo fof muɗum. Ɗa pose des questions ji Halima. Inna wona non, maa ko nin, juge Halima par rapport réponse ji makko ɗin, fii ya jonnu goonga gorko on. Et pourtant, ɗa anndi jiwun kun no subir si violence morale. Ça, c'est des violences faites aux femmes, ça. No jugirta non debbo on, alors qu'il subit des violences morales, tu dois être poursuivi en justice, hein, toi, Kambel, hein. A faami? Les associations doivent se lever pour toi, hein. Sa wattanaali yiila, ñande goo men immoto contre maaɗa. Mi anndaa non si no henama. Il y a des associations en Guinée là-bas. Ils vont te poursuivre un jour, hein. Moussa Yero en no ton, sa wattanaali yiila. A faami? Club Jeune Fille on no ton, Hadja Idrissa en, sa wattanaali yiila. Ñande goo, ils vont te poursuivre en justice. Il y a d'autres aussi. ONG là-bas. Sa wattanaali yiila, ko menen tigiri noddata ɓe ton. Men poursuiva ma en justice. Men ƴetta avocat, men poursuiva ma en justice. Parce que ça, c'est violence morale. De façon que tu juges la fille, non, ta arɗo accusa, ta arɗo, elle est en train de t'expliquer son mal, elle a mal, elle souffre. Voilà ce qu'elle subit. Tu la poses des questions sur son mari, tu la poses des questions sur sa vie privée. Mais quand elle donne la réponse, c'est pas ça pour toi. Et tu la juges, tu dis c'est des mensonges, tu dis tu accuses le monsieur, toi-même tu fais quoi? Tu fais quoi? Tu la diffames. Tu la dénigres dans ton émission. Fais attention, Kambel. A wata pose des questions, hara mankaali on tigi respect. Sa posi goɗɗo question, ko fii yo jaabo ma. So jaabike ma, considère réponse makko. Ma ɗum si ɗa mari ko lannditoɗaa mo. Innu non, non, e honno, min ko ni min mi faamiri. Lanndito mo inna, tu es sûr? So inni ma, oui, je suis sûr. C'est qu'elle est sûre. Mais innugo a fenay woni. A accusay woni oya. Ta façon de parler là, c'est pas bon. Ñande wonno ɓay jibingol, haa sage-femme ɓe munani ma na ñande ton. Ko honno na ñande feƴƴuno ka clinique ton? Ko honno anndirɗaa ɗum ɗo? Ko honno anndirɗaa ɗum ɗo? Ko parce que a yewtidi e Clims. Ka o yawno jibingo. Ko kanko e hombo wondunoo ton, na kanko e moodi makko? Ha? Ko honno anndirta vie privée Halima on? Honno hay o jibiri, o jibiniri ɓiɗɗo makko on? An ara inna alaa yewtudude e Clims. Ko wonno reedujo. Nde won jommi ɗi waɗi 5 ans hari mi heɓaali. Ka sixième année Allah hokkira reedu. Hay ndu reedu ino nana kanko. Yabbutu. Reedu mon ɗum o yino wona kanko. O uduto hunduko makko ko wayni wona kanko. Ɗum kala mari seedeɓe ko nanata. Ouais. Donc worɓe fulɓe goo. Woɓɓe e maɓɓe woni capable piide. Jooni ko hombo no ɓaawo bobo ngon, si wina kanko? Yimɓe buyo wattono nder ton, na e gooto. Kono hombo e hombo? Hayan. Min Clims anndaa lan. A feni, mo annduma. Ko on tan non kan haala yaltuno comme quoi ko am no reedin ma. Ah, ɗum noon kadi, ko hombo nanirɗaa? Ah, non, parce que waɗi, min mi tooñataa, min. Et pourtant, menen blogueur ɓe ɓen, men nanaa ɗum ka réseaux sociaux. An a nanii ɗum. Donc, a yewtidi e makko. Ɗum ɗo na naatugo ka vie privée makko non. Ko naatugo ka vie privée, ndaaraama. Parce que e nder on ɗum ɗon ko une violence morale aussi bis. A reedani goɗɗo. Gorko no innude boobo on. Na min jeyi mo. Na violence non. Ɗa riski jibingo boobo moodi ma. Moodi ma daro inna na kanko ni baaba on ɓiɗɗo. Hande ko on woni yawde wujja on boobo ɗon. Ɓay ko ɓiɗɗo gorko. Parce que o innuno wo si ko jiwo kadi, kanko o faalaaka. Ça veut dire quoi? Na rewɓe woni wallinde ka danki makko? Na debbo jibini mo? O innuno boobo on si ko jiwo o faalaaka ka. Mais ɓay ko gorko, ɗum ɗo imo faala hay si wonaa ɓiɗɗo makko. Mi anndaa, mais mi tooñataa. Ko honɗum wanno kadi haa kan haala ɗo woola? Hara ko hakkunde ma e Allah. Parce que ɗa mi ñande goo Amlo yawno ka ma, o hewti ton, o ñaami, o noddi Clis, o inni himo ari ka ma, tiirɗo on photo, waɗɗa on photo ka story ma. Kamɓe, haa ka yaha o, Clis rewi ɗo, min si rewi ɗo. Voilà. Min mi anndaa. Ko honno anndirɗaa ɗi piiji ɗo fof? An e Clis on yewti. On yewti? A faami? Donc, ɗa anndi onon worɓe fulɓe ɓen ɗon nawli. Hay si ko goreejo mon ari ka suudu, on innay goreejo mon waalodike e debbo mon. So on alaa ka suudu ton. Parce que on hoolaaki hoore mon. Anndi ko si ɗa hooli hoore ma, hooloɗaa goreejo ma on. On hoolondiraa, hiɗon golludude, mais on hoolondiraa, confiance alaa. A faami? On wowlataa yeeso goreejo mon, mais si goreejo mon arii ka suudu, hay si fus feƴƴaali hakkunde makko e rewɓe mon ɓen, on innay ɓe waalodii. Parce que ko ko waɗoton kon, innoton goreeɓe mon ɓen waɗi, parce que hiɗon anndindiri. Mo kala no anndi secretji oya ɗi. Ko ko waɗoton kon, innoton goreejo mon on waɗi. On faami? Donc, jikku mooɗon quoi, hoolaare alaa hakkunde mon. Onon worɓe ɓe, hiɗon golludude, mais hoolaare alaa. Ko ɗum waɗi Clis accuse Amlo. Tout simplement. Ok? Gadduɗaa ɗo ɓen fof ko wonɗo yewtude ko fii carrière musique maɓɓe. Ko fii honno min ko fii ñama ñama wonɗaa landaade lan ɗo. Voilà. Awa onon ɓe inviteteeɓe kadi ka kamɓe ɗo ko yo watta yiila. Ok? Kamɓe naa ko inni on kon ɗum ɗo waɗata. Ɗum ɗo no mi wowli haa mi ronki. Naa ko inni on kon ka téléphone maa ɗo ka invitation o waɗata. Ko goɗɗum goo, ko naatugo ka vie privée mum. Ok? Ti plainte ko ma yewtane piiɗi. Mi portay mo plainte o, piyi nenan o, naɓi men police o, essaye wujjugol ɓiɗɗo an o. Parce que ɗum ko tentative d'enlèvement d'enfant non. Elle a raison. Tentative d'enlèvement non. Ko ɓay o waawaa. Sa o noddi e police, ko fii o waaw. Voilà. Kono Lagine ɗo kadi kono yejjiti laamu no ɗon. Loi no existe ɗo, comme les autres pays. Jooni no fii ka Amlo, honno ka, ko honno feƴƴino ɗon kadi haa kan haala ɗon kadi yalti? Parce que a wii ko kanko woni, parce que ko woni ko a woni wolde, an mi wolde. O waye, o waye. On yii kamɓe no boniri, on yii kamɓe no boniri. O posa mo question, o ukkora ton Amlo. O ara o inna ko woni wo ko Halima wowli. A yii kamɓe ka seytaaneejo, a moƴƴa, ka ukkoowo yiite e hoore naafiqiyaagal kadi. A aray ukka yiite ngen victimisoɗa, inna wonaa waɗi. Ko an pose mo question fee Amlo. Ko an pose mo question on côté ɗon. Ara inna o ukki ton honno Amlo. O ukkaali ton Amlo. Ko an ukki ton Amlo. Yimɓe ɓen ɗaanaaki, yimɓe ɓen no jenti. No gasa si no ɗaani ka émission maaɗa ko an. A faami? Ko an ukki ton Amlo, ko an faala ukkindirde Amlo e Clims. Mais anndi a hawrondiri e yimɓe buy ka émission ji ma. Yimɓe buy a hawrondiri, ɓe puusuɗa haa nervi, moni. Mais a yii Halima o ɓuriima hakkille. Elle a été très intelligente. Malgré que mo muusa, question ji ma ɗi no muusude mo. Parce que to, le but, no wonɗa mo posirde no question ji ɗi ko fii yo mono, ko fii yo seytin, ko fii yo waɗu piiji. Anndi wona ɗo no posirɗa mo no question. Wona ni so jaaborike ɗo ni, Clims e Amlo ɓe ukkondira. Gere waɗa hakkunde maɓɓe. But ma on ko ɗum. Ukkugo Amlo ka problème ji maɓɓe ton. E gorko suusay ukka ɓe ka problème ji ton. Ko ukkindirgo yimɓe. Émission ma on ko émission seytaane. Ko émission ukkindirayɓe yimɓe. Ko émission sendayɓe yimɓe. Ko émission bonnayɗo hakkunde yimɓe. Ko émission lancoowo hakkunde yimɓe. Tout, na dow moƴƴinoowo. A faami? Donc, but on ko ukkugo Amlo nder ton e gorko suusay. Hakkunde maɓɓe ɓe fof maɓɓe bonano. Ko naafiyaagal, parce que ɗa faala ukkindirde Amlo e Clims, ɗa faala ukkindirde gorko Suusa e Halima. Donc, jiiɓugo hakkunde maɓɓe, ara non posa question fii ngurndan maɓɓe, inna Halima na yo wowlu vie privée Clims, parce que on ɗon jonnima renseignement ji vie maɓɓe privé on fop. A heɓino sonjira Halima ka plateau ma. Jonno ara kadi ka gorko Suusay, fii e Halima mono. Wowla mo ko wowli wo. Wattan yila Kambel, émission ma on labaaka. Émission ma on labaaka. Yimɓe ɓen ko an woni hutaade. Yimɓe ɓen ko an woni hutaade. No wonɗa posirde non, c'est pas comme ça. C'est énervant en fait. Mo ndaarima ɗa wowla, ɗa posa question ji, énervoto contre ma. Yiɗataa ma en fait, ko a bonnay woni an tigi innde ma nde, a bonnay woni image ma, a tunninay woni hoore ma. Tu fais pas ton travail correctement. Il faut t'organiser, il faut te poser. Winda question ji ko duwaɗa mo posude kon fof. Miɗa andi non ɗum ɗon haray ɗa windi. Mais tu dois pas donner les réponses. Tu ne dois pas juger. Pose question ji kala ko falla. Accu on tigi jaabo, hara kupaali mo, parce que tu coupes les gens. O fuɗɗoto jaabagol tun kuppaa mo. Ɗum ɗo wowletaake ɗo. Mais tu sais que ton émission, c'est une émission de seytaane. Assume en tant qu'un homme. Faut avoir des couilles pour bien assumer les choses. Ta hulu si Clims monoto contre ma, ma goɗɗum, ka hulu. Parce que Clims ko leydi Porto jooɗino, ɗa huli no gasa taw naɓe justice ma goɗɗum. Il faut assumer ko ɗum woni ɓiɗɗo gorko. A duwaaka kuppude Halima. A duwaaka mo juge par rapport à ses réponses. Ok? A duwaaka mo juge de. Tu dois la laisser répondre, dire ce qu'elle pense. Acca mo ɗon. Feƴƴa e question ngo kadi. C'est ça une émission. Na argo naata ton, transforme en juge. Ƴetta part, parce que ɗo a ƴettay woni part. Adday woni oya fii humiliugol mo, juge mo, fenina mo kadi. Accuse mo kadi. Andi ko wonɗa waɗde ko naa ko moƴƴi. Naa ko moƴƴi. Kupa mo parole on si mo jaabaade ma. Deuxièmement, juge mo. So jonni réponse on, inna mo kadi o fenay. Inna mo kadi o fenay. Tu peux la reposer la question autrement, mais sans dire que c'est une menteuse. Posa mo question fii problème maɓɓe on. Inna kadi, naa ɗo seedo ton de, il faut pas dire ça. Et pourquoi il faut pas que dire ça? Faut pas que dire ça. Émission ma on fof no andi ko émission seytaane. Pourquoi il doit pas dire ça? Faut la laisser parler. Ton devoir, c'est de laisser tes invités parler. Tu as voulu faire un débat, laisse les gens s'exprimer. Il faut les laisser parler. A nani Kambel? Parce que ɗo, c'est que je vois pas pourquoi tu dis qu'elle ment sur sa vie à elle. Pourquoi tu dis c'est pas, c'est sa vie à elle. Pourquoi tu dis qu'elle ment? An na e goɗɗo naati ka vie ma, mais an ko ya naati e vie goɗɗo so wowli inna o fene. Et pourtant ko kanko woni subisude. Tu dois pas dire ça à une femme qui subit des violences morales, qu'elle ment sur sa violence morale. Eh, Kambel, tu vas trop loin, hein, des fois. Tu vas trop loin. Tu vas trop loin, wallahi. Hule Allah herson seeɗa. Ɗa andi pellet ko goonga. Iɗa andi no woniri non Suisse. An tigi ɗa suti différence on ila woni ton. C'est une femme qui souffre. C'est une femme qui souffre. Worɓe buy hande ɓe jombay rewɓe ɓen. Min non ko keleyaagal égalisé en mariage. Déguisé en mariage. Keleyaagal déguisé en mariage. Ko ni ɓe manipulirta rewɓe ɓen fii utilisugol ɓe, tout simplement. Utilisugol ɓe. Parce que normalement Halima en duwanooka mo yi'irde nin hande. E nder o situation ɗo. Jiwnkun. Ndaaree jiwnkun no horori. Ndaaree jiwnkun no horori. Jiwnkun no hori. Aynata ko debbo jombaaɗo. Regardez. On yi'i daande makko nden. Jiwnkun no sonji kun ɓiɗi, himo hori. Ça, c'était le début. Mo yiɓe ɗo innay, tout va bien. Tout va bien. Ça allait bien. Mais le problème, c'est quelques années après. C'est quelques années après. C'est l'enfer après. On yi'i, ko ɗum woni problème mo. O accitino jooni hay postude ka page makko. O accitino postugo image makko. Elle était mignonne. Elle était mignonne en 2020. Au début, c'était tout beau, c'était tout parfait. Mais après, les choses ont changé. O accitino jooni hay postugo. Carrière makko on ɗuytike few. Ila o jomba, carrière makko on ɗuytike few. Ƴeewi ka page makko, o accitino hay postugo. Min nay photoji gono gasara ittama. Kombo wayri yi'ugo ɗo Halima? Kombo wayri mo yi'ugo ɗo? Hari ɗo o jombama. Mais yi ila o jomba depuis 2020. O postali photoji buy. O postali clipji. O ɗuuɗa ko posti ɗo 2021. O accitino postugo. C'est vraiment dommage. Min ko min nata changer jikku, nani? Changer jikku. So on changeali jikku, haray miɗo hulani on few. Changer jikku. Vraiment. Mi acciti on, la famille, nani? Ɗo doit yaltude. Mi yaha mi waɗa courseji hannde. Elle a changé. Elle a beaucoup changé, la petite. C'est vraiment dommage. Woni mère au foyer, quoi. Ndaare ko ɓornotonooɗo. Ndaare. Aynata ko artistejo. Ayna e femme de ménage. Ayna e femme de ménage. Piiji ɗin tawi changé e makko few. Ɗum ɗo ɓayna mi fenu. Elle avait changé. Elle n'était pas heureuse. Disons-nous la vérité. Elle n'était pas heureuse. Donc, c'est vraiment dommage, hein. Donc, voilà. Bon. Mi waccitino postugo fayda. C'est qui? C'est qui ça? C'est papa? Non, c'est moi. Tu peux venir. Tu peux aller venir. À part des publicités, publicité tout. Oui. Non, laisse les filles tranquilles. Elles ont waɗi soirée pyjama. Non, no faalaɓe findini. Donc, o dogini yimɓe ɓen fof ɓaawo Halima. On faami? Yimɓe ɓen fof, c'est que Halima no doit fuɗɗitaade carrière makko. Ko ɗum min nata. Nani? Halima no doit fuɗɗitaade carrière makko. So on jombi debbo marɗo carrière, on doit ka mo sendude e carrière makko. Ok? Debbo e carrière makko, on doit ka ɓe sendude. Kanko e ɓiɓɓe makko ɓe, on doit ka ɓe sendude. Donc, malheureusement pour Halima, o accutu carrière makko on pour un homme. Soi-disant amour. Voilà les conséquences aujourd'hui. Elle se retrouve triste, sans rien. Sans rien. O yi'i hay no expliqueri non, yahugo sooda ñaametee ɓiɗɗo makko, ko kanko fawti ɓiɗɗo makko on. C'est dur. So yi'i debbo sonjorike ni leydi Porto ɗo, ko tawata haray 100 000 francs guinéen jogaaki, moodi makko alaa mo wallitaade, ɗa mari ɓiɗɗo. Tawa hara sonja Lagine no ɓuran ma sonja Suisse. Haray ko haa ɗo. Donc, faut qu'elle recommence sa carrière. C'est sa vie, ça. Il faut qu'elle recommence. Parce que hannde en yii ka o fewndi ɗon. Ok? Mais quand on tombe, on se relève et on avance. Donc, Halima n'abandonne jamais. Ok, c'est bien ko artuɗaa kon fii fuɗɗitagol carrière ma on. C'est bien, parce que ɗen anndi fof leydi Porto ɗo. Golle ɗe leydi Porto ɗo, sonja on leydi Porto ɗo, in fof yiɗen anndi. Hannde jooɗiiɗo Lagine no waawi réussisude ɓuri jooɗiiɗo Europe. Donc voilà, ko ɗum mi mari ko mi yewta, ko innugo yimɓe ɓen yo ɓe soutenu Halima. Ok? Onon jooɗiiɓe ɓe Lagine ɓay ko onon ɓuri mo ɓadaade, ɓuri men menen ga. Yehi soutenon mo. Yehi soutenon mo, noddee mo, soutenon mo, onon proche ɓe makko ɓen fop. Équipe makko on fop, to on abandonu mo, ɓay hannde mo mari difficulté, ça va aller. Aduna on ko seeɗa seeɗa. So immitoyke ɗo, elle va être forte. Vous allez réussir de plus. Vous allez réussir de plus. Parce que ndaare hannde artiste ɓe ɓen fop woni rewɓe e worɓe, iɓe joude Europe ga fop. Sauf Halima. Halima ila ari ɗo, ko honto yiɗen mo e événement? Événement ji buy feƴƴii ɗo, ko honto yi'uɗen Halima? Hay ɗum o participata. Hay ɗum sabu gorko, hay ɗum. Ko tawata hari kadi o alaa heɓude piiji ɗin fow. Elle n'était pas heureuse. Mais ɓay kanko o wowlaali, gooto wowlataa ka place makko. Mais ça se voit. Coucou Tokora, on Noël, ça va? Ça se voit. Hay concert ji waɗaynooɗi ɗin ɗo, en yiyataano mo. O yahataano o joua. Na hari o perdi carrière makko on. Yimɓe ɓe hari abandonni mo. Yimɓe ɓe hay musique ji makko ɗin ka YouTube hari accitaama jenteede. Elle a été isolée. Elle a été isolée, elle était malheureuse, elle était triste. Ila o arti la Guinée ɗo, ɓandu makko no jalbutude. Ko wonnoo ɗo fof, hari ɓandu makko no ɓawli. Elle était triste. Son mari l'avait isolée. Elle est devenue femme au foyer. Une artiste comme elle, qui avait de l'énergie, elle était à terre. Il faut arrêter ça. Un peu de respect pour les femmes aussi. Elles ont des ambitions, hein? Donc il faut les laisser. Accee rewɓe mon ɓen ɓe golla. Où y a le problème? An yiɗa ka, yiɗa e ɗen golle ɗon. Hein? Soi-disant, tu es manager ou c'est pas quoi. Tu es manager ou c'est pas quoi, tu es promoteur. Mais toi, ta femme, elle subit même l'isolement chez toi. Et tu l'as fait abandonner sa carrière. Si tu accompagnes pas ta femme, tu vas accompagner qui? Tu vas aider qui? Si tu n'accompagnes pas ta femme, tu vas aider qui? Soi-disant, an ka manager jo. Sa accompagnaali ɓeyngu ma yimoowo on, hari ko hombo yimayno ɓuri Halima? Hari ko hombo yaltinayno ɗo clip ji ɓuri Halima? En tant que debbo pullo, hari ko hombo? Hande ɓeya fof ɓuri mo. Arno ɓen tawi mo fof dépassé mo hande, sabu moodi makko. J'ai toqué, et là, il a dit non. Non, mais laisse-la, laisse-la. Hande arnooɓe ɓen tawi mo fop, ɓe dépassé mo. Kanko jooni, elle est à terre. A liɓii mo few. Jooni ber ko heddanii mo kon ɓiɗɗo makko on, ko ɗum ɗon faalɗaa jattude. Hiɗa jooɗi e studio Suisse ɗo. A prometa jiwo on, a ƴettanay mo logement, a ƴettanay mo logement. A nanii ko inni kon, ƴettugol logement am ɗo. C'est pas de parler seulement. Wonaa haala, hiɗen anndi ƴettugol logement ɗo. Si ko logement social habbiɗa, a habboto ɗo. Si ko logement non normal, ɗa waawi ƴettude ɗum en quelques mois. Si ɗa mari salaire timmuɗo, ɗa waawi ƴettude ɗum vite fait. En une semaine ɗa waawi heɓude logement, hara ɗa mari salaire timmuɗo. Mais ɗi duuɓi ɗi o woni ɗo fof, si hawri hara heɓanaali mo logement, c'est que y a un problème. C'est que problème no woodi. Tout simplement. Donc, wattane yiila, ok? Acce ñaamugo mbuuɗi jiwɓe ɓen, artiste ɓe ɓen, acce profitugo e hoore maɓɓe. Onon kadi rewɓe, wattane yiila de. Wattane yiila. Wowɗo dépensugol 80 millions. Tawa hara so waɗi concert, mbuuɗi naatay. Mais ɓay tun gorko makko no gérde. Kanko ko hettata hara ko 14 millions, et pourtant ko kanko finance ɗin 80 millions ji. Y a pas plus triste que ça. Ko mbo jokkiri oya par intérêt. Hari mo heɓude mbuuɗi. Hari mo réussisude. Parce que ko yiwnoɗaa mo au début, innuɗaa ɗa faalaa mo. Ndaar ɗo différence on. Ko yiwnoɗaa mo au début, innuɗaa yiɗa faalaa mo, hari mo réussisude. Ka hari mbuuɗi no heɓaade. Sina gollidatano e makko, haa jombaa mo. Mais hande ɓay o yani, elle est à terre, a perdini mo fop. Hande ko ɓiɗɗo makko on ko heddani mo kon, ko ɗum ɗo wonɗa essayude jattugo. Mo doit wonde la Guinée to o fuɗɗito carrière makko. So wontiday, mawɓe yewtu hakkunde mo. Mais, mi sappi nene am, haray enen ɗiɗo en yaafondiri. Haray ko haa ɗon. Parce que sa pii nene am, min on ko ya waran. C'est simple que ça. On faami? Haray ɗon min on ko ya waran. Si gorko piima nde wootere ma pii nene ma nde wootere, anndu c'est un homme violent, o piitoyte. Ko piitoy, a duwanooka yeddondirde hay e esiraaɓe maa ɓen. A duwaaka. Déjà, si hawriino hara ko ko moƴƴi ardunoɗaa, a hiwrotono ɓe. Landoɗaa honto ni Halima. Mais a aru tun naata ƴetta bobo yalta. Artaali e ko moƴƴi, ardu e ƴettugo bobo naɓa mo. En plus, ɗa besoin ni ardugo e yimɓe. T'as besoin de ça. Ko force ni gertoto onon. Fii arango bomma, yi'a bomma ko e arde e yimɓe quoi. Fii on ɗum. Ko gere arnoɗaa. Harɗa addori ko faabo ma, ko wallito ma. Parce que si ko an tun, a besoinaaki, si ɗa gayna an tun, a suusi reedu an tun, a addorta gooto. Ara géra problème ji maɗa en tant qu'un grand garçon, en tant qu'un homme timmuɗo. Mais Dieu merci, hari Halima alaa ɗon. Parce que si mo ɗon no gasa hoore yanayno. Mais ɓay hari o alaa ɗon, ko Allah woɗɗintini mo e ɗum ɗon. Accu duma e ɓeeɗa. Hari Allah muyi a naɓortaano on boobo ɗon. Hari Allah muyi. Donc, je demande à la justice guinéenne, tout simplement, de penser à l'enfant, que l'enfant a besoin de sa maman. De penser à l'enfant. Même en Europe ici, on ne sépare pas la maman avec son enfant. Même en Europe ici, le père n'a pas le droit de kidnapper son enfant. Si tu prends l'enfant sans que la mère sache, ou si la mère n'est pas là, tu viens, tu prends l'enfant, on va appeler la police. On va déclencher enlèvement d'enfants. Il y a des pères qui ont été poursuivis ici. Ils sont venus chercher leur enfant de force. Ils ont déclenché enlèvement d'enfants. Et ils ont recherché le père, ils ont récupéré l'enfant. Donc en Guinée aussi, ça doit se passer la même chose. On ne doit pas faire ça. Il faut laisser l'enfant avec sa maman. Elle n'a qu'à continuer sa carrière. Depuis la femme, elle est là, elle souffre. Elle a tout perdu à cause de son homme. Elle a tout perdu. Il a utilisé, il a manipulé, elle a tout perdu. Aujourd'hui, il veut prendre la seule chose qui reste à la jeune fille. Donc, il faut la laisser avec son enfant. Elle n'a qu'à recommencer sa carrière de musique. Le jour qu'elle voudra venir là, elle viendra avec l'enfant. Si le père veut voir l'enfant, comme il est capable d'aller en Guinée, il n'a qu'à venir rendre visite à l'enfant. Il y a des écoles privées là-bas aussi. L'enfant peut aller à l'école, tout simplement. Donc, il faut laisser la maman avec son enfant. C'est simple que ça. Ko ɗum mi mari ko mi yewta. Ok? L'injustice là, je suis pas dedans. Je suis pas d'accord avec vous. Je suis pas d'accord. La fille, elle était triste. Min ko mi innata, an Clims, a doit yawde excuse ɗa vers ta belle famille. Tu dois t'excuser. No ɓe yeyri non. Oui, mais faut pas, tu vas, tu fais n'importe quoi. No ɓe yeyri non ƴamugo Halima. Ɓe naɓi goro, ko nin fop kadi doit yehirde kadi. Jeeja ɓeya, yo ɓe yaafo. Attends, j'enlève ça. Arrête de couper ça. Fais n'importe quoi. Ben oui, tu vois, c'est pour ça que je dis, faut pas couper. Allez, on va là-bas. Donc voilà, ko ɗum mi mari ko mi yewta. On yaafoto on fof moɗon si metti on, mais on yaafoto. Mais je dis la vérité. Je défends mes sœurs. Je défends mes sœurs. Mi añaa onon worɓe ɓen. Mais meɗen suti kuuji mon ɗi. Meɗen suti golle mon ɗen. Ok? Je défends vos mamans, je défends vos femmes, je défends vos sœurs, je défends vos filles. Kala yiɗuɗo ɓen ɗon. Kala yiɗuɗo ɓen rewɓe ɗon nayo, o monantaako lan ko mi défendi Halima ɗo kon. Woni non hombo tigi de. Kala non mo yiɗaa ɓen rewɓe ɗon nayo ɓe mi linti ɗon, haray mo wayla monanaade, mi sokka juuɗe. Mi haccaaka e ɗum. Mais c'est la vérité que je dis. Onon ɗon ɗiɗo, an Clims a mara goonga. C'est simple que ça. Ko force wonɗaa mo hollude. A liɓii mo, a perdinii mo. Jooni kadi ɗa faalaa hettude ko heddanii mo kon. A yurmetaake jiwon. Ɓay jooni o mara hay fus ko heɓa e hoore ton. A mara avantage hay fus, o décidi fuɗɗitago carrière makko on. He, no woodi ko sacrifiantoɗaa ka aduna maaɗa ɗo. Si gorko ma on no mériti ya sacrifie o fii makko, waɗu. Mais so mérita, ta maayi fii makko. Ɗa waawi sacrifiade fii makko, sacrifia piiji goo no ton. Mais o mérita ya ittu wonki maaki fii makko. No woodi piiji ɗi waɗata, parce que hara moodi maaɗa no mérite par amour. Mais sa ndaari a tawi o wona reconnaissant, ko utilisowo ma, ko intérêt makko o jokki. O mérita ya warto fii makko. Tout simplement. No woodi worɓe ɓe sacrifiotoɗaa fii muuɗum, mais no woodi worɓe Ɓe a duwaaka sacrifiyaade fii muɗum. Awa dugulaaɓe buy no woodi e men. Worɓe dugulaaɓe buy no woodi, wonɓe capable innugo rewɓe maɓɓe ɓen hara ko ɓe sowi ɓe inna ɓiɗɗo on naa kamɓe jeyi. Parce que hara ɓe nawli kope maɓɓe, maa hara ɓe nawli goɗɗo goo. Ɓe inna ɓiɗɗo on naa kamɓe jeyi. No woodi kadi innayɓe, si wonaa gorko mi faalaaka. Haa ni ɗi mentalitéji no ka meɗen. Ɓe neeɓay ɗo duuɓi, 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 mais cerveau maɓɓe on évoluata. No woodi ɓen. No woodi ɓen worɓe ɓe yiɗaa rewɓe maɓɓe ɓe yo ɓe gollu. Si ɓe ndaari ɓe tawi ɗa mari carrière kelɗuɗo mbuuɗi no heɓaade, ɓe ara ɓe ɓadoro ma doy ɓe profita. Ɓe holla ma giggo, ɓe holla ma kamɓe ɓe waawi yi'ude. Ɓe waawi yiɗude, je veux dire. Ɓe holla ma ɓe waawi yiɗude. Et tu vas tomber dans le piège. Sa yani ka piège maɓɓe, ɓe hendike ma lanni. Ɓe sikka ɓe gañike piiji ɗin fof muɗum. Ɓe utilisa ma, ɓe manipula ma, ɓe isola ma, ɓe monta ma hoore yimɓe ɓen fof muɗum. Ɓe joƴƴina ma. Andi ɓe woɗɗintinii ma e ɓeya yimɓe fof. Sa yi haray mo innude ko Amlo reedi no, eya ko fii woɗɗintingol Halima e ɓen ɗon. Producteur ɓe ɓen fop, promoteur ɓe ɓen fop, woɗɗintina ɓe e hoore Halima. Fii woto gollude e maɓɓe. Kanko tun o hendo Halima. O waɗa mo ko o faalaa kon. Jooni o waɗi jiwon ko o faalaa kon. Jooni intérêt alaa nder ton. O respectaali engagement ji ɗin. Intérêt alaa nder ton. Jooni jiwon ko ndaari tawi vraiment intérêt alaa ɗo. Jooni yo yaw woto accitirni équipe makko on, to accitirni famille makko on, yo yaw o ndaara o wallito ɓe, kanko déjà mo sonji. Ɓee to kadi no sonji. Mais yo yehi jooni ɓe tumbindira juuɗe, ɓe gollida, ɓe fuɗɗito. Parce que tout est possible. Yimɓe ɓen no yiɗi jiwon kun. Ko woni ko entourage makko woni moƴƴa. Mo wonduno on ɗon. O gorko wonnooɗo mo blokude ɗon fop. O sendindiri mo e équipe makko on, o sendindiri mo e famille makko on, o sendindiri mo e fanɓe makko ɓen, o sendindiri mo e promoteur ɓe ɓen, o woɗɗintini jiwon kun, o isoli jiwon kun. Sabu jiwon kun no heɓani mo. Sabu jiwon kun no heɓani mo. O bloki carrière jiwon kun. Jiwon kun ndaari tawi, he jooɗagol ɗo tun habbo piiji. Y a pas d'intérêt dans ça. Yo yaw fuɗɗito. Hay si mo mari kaydi. Hay si ko sabu dewgal maɓɓe ma goɗɗum. Mais hari jiwon kun ado ɓe jombindirde, hari jiwon kun arino ga ka. Na yaltugol ɗo inna ko min addi mo, ko min jonni mo kaydi, o habbi kaydiiji bobo yalti tun, o waɗi ɗum ɗo. C'est tout à fait normal, ko ɗum halduno ɗo. Donc, ɗo waawi fuɗɗotaade kadi ko wonno ɗo waɗde kon, hara on seedaali. Mais so ndaari o tawi ko sonja wonani mo, yo fuɗɗito. Ɓay no woodi kontuɓe e hoore carrière makko, fii no ɓe wuurira. C'est normal, c'est une fille qui est très, très reconnaissante. Elle pense aux autres aussi. Bien sûr, on doit penser pour nous. Mais kanko tigi si mo sonji ka woni ɗon, o yiltitotaako. Ɓay haray ko to o mari nafa. Ko nin añanirton rewɓe mon ɓen. Nayi ɓe gollu si ɗo wondi, na ɗum ɗo. Et puis golle leydi Porto ɗo, hiɗen andi. Sa mara diplôme, a waɗa étude ɗo. Hiɗen andi, waɗugo femme de ménage, yawgo waɗa ménage. Danko yummiraaɓe, ya waɗa honɗum? Ko jelu heɓata? SMIC, 1300, 1400 euros. Si mo heɓude ɓuri ɗum ɗo lagino, o yahata o golla. Ɓay ko ɗum halduno ɗon fottuɗo, won ɗon d'accord. Yo aro wona ɗo haa kaydiiji bobo yalta. Ɗen andi en 3 mois ɗo kaydiiji bobo yaltata. Ɗen andi ɗum ɗon, ça va prendre des années, deux fois même. Faut qu'on arrête ça. Faut qu'on arrête ça. Ko ɗum mi marno ko mi yewta fii o affaire ɗo. Haray miɗo souteni Halima 100%. Na fii yo ɓe seedu. Mais miɗo souteni mo yo wondu e bon makko on, o fuɗɗito carrière makko on. C'est là que je soutiens Halima. Mi alaa fii divorce piiji, haaju an alaa e ɗum. Si ɓe faala moƴƴintinde, yo ɓe moƴƴintin. Mais si mawɓe gorko on hollaali responsabilité, ɓe yaha ɓe tuubana neene jiwo on, ɓe excuse o. Parce que ko waɗi ɗon kon, naa ko moƴƴi few, naa ko waɗetee. Naa ko waɗetee.